Okay. Tilandilaneso mauno mphunziro limene mutu wake ndi ufumu wa Mulungu. Mphunziro limene lili tikhale likuona kwambiri maka za ufumu wa Mulungu chimene chimasonkhanitsa kapena kuti akamati ufumu wa Mulungu ndi chani akuchokera m'malemba. So tisadapitirize makamaka tisadayambe tiyambe takhala ndi nthawi ya pemphero then tizipitiriza bwinobwino. Sekemaso tipemphere. Oyera ndinu Atate Mulungu wabwino koma mtima, zikomo chifukwa cha nthawi nonso yabwino imene mwatipatsa mukhale nafe tikutithangatira pamene tikumva mawu awa komanso kulankhulana za mawu anu pamutu umenewo wa ufumu wa inu Atate. Choncho mutithandize tonse kuna kuti ino tikhale pamodzi. Thandizaniso ingakhale ino yankhula kuna kuti ndisakangoyankhula zinthu za mutu mwanga koma zokhazo zimene ndizotsikimizika ndi mawu anu. Mukhalenso ndi onse amene atakamvere video imeneyi kuna kuti mukathandizirenso kumva chimene mukufuna kuti tikambirane ife mu video imeneyi. Kotero mukhale nafe tonse ndi kutisunga komanso musunge bata komanso komanso internet yathu, connection yathu, network yathu muigwire kuna kuti tikayambe mpaka nakumaliza popanda china chilichonse chotisokoneza. Mwa Khristu Yesu mpulumutsi tapempha. Amen. Apa tikhale tikupitiriza pamene tiyambe tikuona chinthu chosangalatsa kwambiri pa nkhani imene ya ufumu wa Mulungu. Titengerana ku buku la Luka pamene tikamve chimene Yesu Khristu adayankhula poza ophunzira ake mpemphero pa Luka 11 verse yake 1 komanso 2. Luka 11 verse 1 kulekeza 2 pamene yakunena kuti ndipo kunali pakukhala iye pamalo pena ndi kupemphera, mmene analeka wina wa ophunzira ake anati kwa iye, Ambuye, tiphunzitseni ife kupemphera monganso Yohane anaphunzitsa ophunzira ake. Ndipo anati kwa iwo, mmene mupemphera nenani, Atate, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze. Ndiye Khristu Yesu adafunsidwa za kuphunzitsa anthu pemphero, ophunzira. Chinthu chimene Khristu akutipatsa mkatikati muchina chosangalatsa ndi chimene chena kuti kuna kuti popemphera zinazona kuti ophunzira ake apempherere za ufumu wa Mulungu kuti udze. Titha kuona kuti ndi chinthu chopatsa chidwi komanso chikuoneka kuti ndi chinthu chofunikira chimene Khristu adafuna kuti anthu aso mu pemphero lawo adzichikamo kapena kuti adzichiganizirako. So tikamaona kuna kuti pempheroli lidakhala ndi kukwaniritsika kwa mbali imeneyi mu mbali dongosolo loyamba limene Khristu kapena kuti mwini wake Mulungu kudzera mwa Khristu Yesu adakwaniritsa. Ndatikhati kuona kuti kodino pokamba za ufumu wa Mulungu kwenikweni Khristu amafuna kugonera patipo kapena kuti amafuna kuti fotokozera chani nanga Bible kuchokera kuchiyambi mpaka na kumapeto pa nkhani ya ufumu wa Mulungu kwenikweni zimakhala zikufuna kufotokoza motani kapena kuti tingazive bwanji nkhani imeneyi ya ufumu wa Mulungu. So tikamaona makhalidwe amene Mulungu ali nawo timapeza kuna kuti Mulungu ndi wabwino komanso oyera
komanso chikondi. Tikuyankhula izi pachifukwa china kuti pamene tikamba za ufumu wa Mulungu sitingalephere kufotokozako za nkhani imeneyi ya khalidwe la Mulungu, chifukwa kuti ufumu wa Mulungu wangogonera kwambiri pakuonetsera kuti Mulungu ndi ndani. Komanso ndikhulupirira kuti nkhani ya chikhulupiriro chathu, chipulumutso chathu, zonsezo zikudzanso pakufuna kungoonetsera kuna kuti kodi Mulungu ndi ndani. Nangano ifeyo anthu ndi angelo ayenera kumupembedza chifukwa chani? Kodi timpembedze chifukwa choti ndi Mulungu wangokha kuchifukwa ndi amene adalenga zonse? Ndi chifukwa chenicheni chimene timapembedzera Mulungu? Tipeze kuna kuti si nkhani yake imeneyo. Nkhani yake ndina kuti timudziwe kuna kuti Mulungu ndi ndani. So tikamudziwa tizikhala ndi kuzindikira chifukwa chimene tiyenera kumupembedza, kapena kuti kukhala naye chifupi, kapena kumulola kuti atilamulire. Tikamona Marko 10 verse 18 imene sitiwerenga, ndi pamene tikupeza kuti Khristu ndi pamene adafotokozera kuna kuti Mulungu yekha Atate ndiye wabwino. Tikamapitanso ku 1 Yohane 4 verse 8 akunena kuti Mulungu yekha ndiye chikondi. Sonza kuna kuti tikamakamba nkhani ya chikondi tikukamba nkhani za wina wake ndi munthu, kapena kuti tisati ndi munthu koma tinene kuti ndi wina wake amene ada dzina limene lili ndi lake, ndiye Mulungu. Tikamati ndi lake ndiye kuti si dzina ngati chabe dzina, koma dzinalo limamuyimirira chimene iyeyo ali ndi chenicheni, chikhalidwe chake chachikhalire chimene ali nacho. Ndiye kuti ubwino ngakhala sadachite chabwino, chikondi ngakhala sadaonetsere wina wake kuti akumukonda motere, koma iyeyo pa chikhalidwe chake ndi chimenecho. Komanso chiyero. So mutha kuona ku Chivumbulutso 15 verse yake ya 4 ndi pamene tikapeze kuna kuti amalambira Mulungu ndamanena ndithu kuna kuti dzina la Mulungu lilemekezedwe, popeza Mulungu yekha ndiye oyera kapena olungama. Ndiye kuti chiyero ndi Mulunguyo. Tikamati tukamba za chiyero ndiye kuti tukamba za Mulungu. Tikamakamba za chikondi ndiye kuti tukamba za Mulungu. Tikamakambanso za ubwino ndiye kuti so tikukamba za Mulungu. So ndi makhalidwe amene wawa tikuthano kuona kuna kuti Mulungu chikhalireni mmene alili, ingakhale ulamuliro wake ndiye kuti ukuyenera uyende ndi zinthu zitatu zimene zizi. Ndiye kuti pamene tikukamba za ufumu wa Mulungu, chenicheni chikatikati cha ufumu wa Mulungu tipeza kuna kuti ndi nkhani ya makhalidwe amene wawa. Komano nkhani ikhalina kuti makhalidwe amene wawa kodi ndi amene wina aliyense akhoza kukhala nawo? Pamakhala maganizo ambirimbiri una kuti mwina kwa munthu amene sanamveko izi akhoza kukhala maganizo una kuti aliyense atha kukonda, aliyense akhoza kukhala mwina olungama pakungozindikira kuna kuti mayendedwe abwino ndi awo. Ndiye titha kuna kuti zinthu zimenezi nzosatsimikizika ndipo zilibe nsizoona kuna kuti inu ndi ine wanthu kangelo payekha akhoza kukhala nawo makhalidwe awawa. Zingaoneke ngati zinthu zopepuka, koma ndi chilungamo chenicheni cha mmene chilengedwe chilili kumbali ya zolengedwa za nzeru, kuna kuti pakulengedwa izo zidaswekera wina wake ndithu kuti ayike mkati mwawo zinthu zimenezi. So mmene tunenera kuna kuti no tikhale tikupitiriza kuyang'anira bwinobwino kuna kuti pamene amakoza dongosolo lina kuti kukhala angelo kukhale anthu, padali china chake chimene Mulungu adakozetsera kapena kuti mwini poona adaona kuti achichite, ndicho kulandira zinthu zimenezi koma kudzera munjira ina imene ndi mzimu wa Mulungu. So
Tikupita ku Chivumbutso 3 verse yake 14. Tikufuna tioneko funa tipitilize pankhani imene yofumu kuna kuti so tapeza kuna kuti Mulungu ndiye mwini makamaka makhalidwe ake ndiwo amene atatu chikatikati. Tikati atatu tikufotokoza za zinthu zimene zikumpanga yeye kukhala Mulungu posatengera mphamvu ndi zina zilizonse zimene tikhoza kumudziwa nazo. Nde tikufuna tipeze kuna kuti so zinthu zimene zizipo popeza tikuna kuti tikuzilandira mwa Mzimu wake. So how timazilandira bwanji? Nde tipeze kuna kuti tikamawerenga pa Chivumbutso 3 verse yake ya 14 tikuvona kuti Chivumbutso 3 verse 14 akuna kuti ndipo kwa mngelo wa mpingo wa Laodikaya lemba izi anena ameniyo mboni yokhulupirika ndi yoona woyamba wa chilengo cha Mulungu. So apa tikupezano Khristu amene akuna kuti mboni yoona ndi yokhulupirika amene ndi woyamba wa chilengo cha Mulungu. Nde kuti tikupeza mu lemba ili kuna kuti kudzera mwa amene akuti mboni ameniyo akuti mboni imene iyi ndimene ili chiyambi cha chilengedwe chonsechi chimene chilipochi ndiye wokhulupirika ndoona. So tikamaona kuna kuti Khristu yekha ndi amene akunyamula makhalidwe amene wawa ona kuti pambali pona kuti tikhoza kufotokoza so kuna kuti ndi Mulungu yekha amene ali makhalidwe amenewa, koma tikupeza so wina amene ndofanana naye munjilina kuti iyeyo tsopano akukhala ngati amene wayikidwa kuna kuti no chilengedwe chonse ngati chikugwiridwa kapena kuti chikatikati cha chilengedwe chonse tsopano akukhala wina wake amene kudzera mwa iyeyu chilengedwe chonse chikuyamba kapena kuti chikukhalapo, amene akuti ndi mboni iyeyo. So ndi mboni ya ndani? Ndi mboni ya Mulungu, mboni yoona ndi yokhulupirika amene ndi Yesu Khristu. So tikuona tikamawerenga kwa Hebri tipeza kuna kuti pankhani yaona kuti Khristu ndi ndani. Kwa omwe timadziwa ngakhale kwa amene sitidziwa, Khristu ndi mwana weni wobadwa mwa Mulungu. So pamene akukhala chikatikati cha chilengo chonse ndi chifukwa chana kuti ali ndi umulungu, ali ndi wodzala ndithu ndi khalidwe la Mulungu, makhalidwe a Mulungu. Komanso monga mmene ife timati umunthu chifukwa choti ndife wanthu, ndi mmenenso Khristu ali kuna kuti umulungu chifukwa choti iye ndi mwana wa Mulungu. So chifukwa choti ndi mwana wa Mulungu ali nawo makhalidwe ake onsewa atatunso amene Mulungu ali nawo, amene ndi ubwino, chiyero komanso chikondi. Ndi chifukwa choti ali nawo makhalidwe amene chifukwa cha mzimu umene ali nawo wa Mulungu, tipeze kuna kuti iyeyo si makhalidwe amene ife tikhoza kukhala nawo munjilina kuti tachita kupatsidwa mwa mzimu wa Mulungu chifukwa kuti talandira Yesu Khristu, koma iyeyu ndi mmene alili chifukwa akuti tikamawerenga ku Yohane tipeze kuna kuti monga Atate ali nawo moyo mwa iye okha, adampatsanso mwana kuti akhale ndi moyo mwa iye yekha. So kusonzera kuti pa iye yekhanso ndi wabwino, oyera komanso chikondi. Chifukwa chani? Chifukwa ali ndi moyo wonse wa Mulungu, chifukwa iyeyo anabadwa mwa Mulungu, adatuluka mwa Mulungu. So pamenepa tikupeza kuna kuti ufumu wa Mulungu pamene ukuonekera ndi khalidwe, komanso pa chiyambino kapena kuti kutino zolengedwa zonse zikamati zikulandiranso nawo chilengo chawo zalengedwa, zikupatsidwa mzimu wa Mulungu kudzera mwa Yesu Khristu amene ndi chikatikati
cha chilengedwe chonse. Ndekuti mwa Khristu chilengedwe chikuyambika. So tikupeza so nkhani ine imene ndiyopatsa chidwi tikamayiwerenga pa Chivumbulutso 14 verse ya 11 ipo pamene yakuna kuti muyenera inu ambuye wathu ndi Mulungu wathu kulandira ulemerero ndi ulemu ndi mphamvu chifukwa mudalenga zonse ndipo mwa chifuniro chanu zinakhala ndi zinalengedwa. So akuna kuti mwa chifuniro cha Mulungu zinthuzi zidakhala, ndipo akuna kuti chinthu chine chimene ndichosangalatsa nchona kuti ababa pali mawu ena amene tikhoza kuti anamisidwa for thy pleasure. Chinthuchi Mulungu sadangolenga zikuna kuti afuna onetsera mphamvu zake kapena kuti akulenga kuna kuti basi angoganiza zoti alenge, koma idali plan. Ndipono ifeyo tinapangidwa chifukwa cha Mulunguyo, sichifuna kuti tidangopangidwa kuna kuti ifo pamakhala maganizo osiyanasiyana ifo cha vuto limene lidatigwera ku dziko lapansi. Maganizo ngati kuna kuti mwina akupanga play game, akusewera game kuna kuti ife tidutse mwizizi kuti mwina angonetsera kuti mphamvu zake kuti iye ndi Mulungu. So pamene ena amakhala ndi maganizo oti amakhulupirira Mulunguyo komano pa nkhani ngati iye amanena kuti I think tivomereze kuna kuti Mulungu adalenga anthu ochimwa kuti akaonetsere kuti ndolephera. Ine fundo iyi ndidayivako ndithu, so imakambidwa m'magulu ena anthu. So mona kuna kuti chifukwa cha kuphophonyetsa kapena kuti kumkhala ndi choonadi cha hafu pa nkhani ya khalidwe la Mulungu ndi ufumu wa Mulungu. So timabwera ndi tikhoza kuti zotsatira za malengero athu zosiyanasiyana zimenebe zimatipangitsa kuti Mulungu mbali ina yake tidzimuonabe ndi maganizo omakhala ndi mafunso ona kuti chifukwa chani chifukwa kuti timakhala kuti mbali ina yake sitidakhoze kumvetsetsa kapena sitidakhale kwambiri chidwibe kuti timve kuchokera mmawu a Mulungu kapena kumvanso kuchokera kwa anthu osiyanasiyana amene akupereka uthenga wa Mulungu una kuti perspective yawo pa nkhani ya khalidwe la Mulungu amayiona bwanji. Chifukwa ndimakhulupirira una kuti chikhulupiriro chimabwera ndi mbiri komanso kumva mawu a Mulungu. Meaning na kuti munthu aliyense ali ndi udindo wakufufuza kapena kuti ali ndi udindo wakufuna kudziwa chenicheni chimene Mulungu ali, chimene akugwira panopa, chimene ankagwira m'mbuyomu, nanga chimene chita tichitikire kutsogolo. Chifukwa tikamona ndondomeko ya chipulumutso chathu ikuyenda mwa step by step, sikungochitika kamodzi kenako yathe kuyenda step by step. Nchifukwa muona kuti chibwereni Khristu zaka 2000 zapitazo ifeyo tidakalipo mpaka na lero. So nzoti pali ntchito imene ili kugwirika. So ndi ntchito yenu ndine kumakhala ndi kufufuza kuna kuti tisakhale ndi choonadi chodula kapena kuti cha mbali imodzi yokha. Chifukwa pakukula moyo wauzimu timakula ndi kumvetsetsa ndi kuphunzira komanso kuzindikira chimene Mulungu akuchita komanso chimene Mulungu ali. So m'buku la Chivumbulutso ndi buku limene limaonetsera kuti Mulungu ndi ndani kapena limaulula chimene Mulungu ali. So tikuona mu verse kuna kuti tidapangidwa chifukwa cha Mulungu, ndakuti chifukwa cha chidamkondweretsa Mulungu kuna kuti ifeyo tikhale muchilengo chake kapena kuti mchifanizo chake. Chidali chinthu chimene chidamkondweretsa, ndipo pakutilenga adationa aphindu pamaso pake. Ndiye kuti pamene tikukhala ndi lingaliro limene lili, ndikumbukira nthawi yake tikamati tikupemphera zaka zambuyozi. Ndiye kuti pomapemphera paja mapanga address Mulungu ngati like Mulungu wa Sinai amene mudafukitsa phiri, mudaomba mphezi moto.
like mwachidule kudali ngati no kungodzionetsa kuna kuti mwinanso ife zofunikira pamaso pa Mulungu pamene Mulungu sadatilenge kuti tikakhale ndi maganizo amenewo, chifukwa Mulungu ali ngati Atate, ife tili ngati wana. So ndi zinthu zodabwitsa kuna kuti ngati Mulungu ndi Atate, ndi chifukwa chani anthu timafikira kapena tinene kuti timafikira ndi maganizo amenewo. Nde ndidapeza kuna kuti chifukwa chona kuti mawu ngati awawa kapena kuti malemba ngati awawa mwina nkuti tisadadziwe kapena mwina tidamva koma sitidakhulupirire chifukwa tidachikiza chona kuti Mulungu ndi wopsa, komanso safunika kuti tifusanefunsane kwambiri za Mulungu. So chifukwa cha malingaliro amenewa tikapeza kuti timaphonya point yofunikira kwambiri yona kuti ife tinalengedwa chifukwa cha Mulungu, ndipo chidamkondweretsa nyewe kuna kuti tikhale mchifanizo chake komanso tikhale mabwezi ake a Mulungu. So ndi plan imene mwini wake adayikira tikamaona m'malembamo, chifukwa tikamapitiriza kuona kuna kuti so plan imeneyi adayika motani nanga idakhala ngati yasokonekera motani. So tipitirize kuna kuti chivumbulutso 4. Okay, uyu tawerenga kale. Titawerenga 1 Korinto 15 verse 42 komanso 44. 1 Korinto 15 verse 42. Okay, verse yake ya 42 akunena kuti chomwechonso kudzakhala kuuka kwa akufa, lifesedwa mchivundi, liukitsidwa mchisavundi. Lifesedwa 44 lifesedwa mthupi la chibadwidwe, liukitsidwa mthupi la uzimu. Ngati pali thupi la chibadwidwe palinso la uzimu. Yeah. So apa tikufuna tipitirize chimene tapitira pa verse iyi ndinkanena kuti akuna kuti pakuuka sitidzaukanso ndi thupi lili koma tidzakuuka ndi thupi la uzimu. Ndakunena kuti ngati pali thupi lili limene timaligwira life palinso thupi la uzimu. So meaning kuna kuti tikamaona Kristu pamene ankauka after atayikidwa m'manda muja akuuka, anauka ndi thupi la uzimu, thupi logwirika. So chifukwa cha maganizo osiyanasiyana pa nkhani yakuti mzimu ndi chani nanga matupi a uzimu ndi chani, so apo pakutsimikizira kuna kuti lilipo thupi la uzimu limene likhoza kulandiranso mzimu. Tikumbukira na kuti tukamba nkhani yofumu wa Mulungu imene tikuti Kristo pokhala chikatikati cha chilengo chonse ndamene akupereka kapena kuti ndamene kumwa Kristo mukamba chilengedwe chonse, meaning kuna kuti inu ndineyo tikulandira mzimu wa Mulungu kudzera mwa iye. So pankhani na kuti mzimu wa Mulungu akamakambanso za matupi a uzimu akuchiphatikiza kufuna kuveketsa kuna kuti matupi athu ngati pali thupi lili palinso la uzimu, ndipo pakakhala thupi la uzimu sikuti uzimu umakhala kuti kuti tikamakati mzimu uja ndiye kuti tukamba za thupilo, awo ndi matupi chabe. So tikufuna kunena kuti ifeyo pokhala ndi matupi awawa, nthawi imene amapangidwa Adamu adapangidwa thupi lingati kuti ndikachisi amene Mulungu adzikhalamo mwa iyeyo, kapena kuti ulamuliro lonse umene munthu akhali nawo ndi chifukwa choti mkati mwakemo kapena kuti inyeyo ndi kachisi wa Mulungu. So pokhala kachisi wa Mulungu, ingakhale matupi amene ndi angelo, matupi auzimu, amakhalanso ndi mzimu wa Mulungu mkati mwa iwo. Ndiye kuti nkhani ya ufumu wa Mulungu kugonera pona kuti kulamulidwa kwathu kukhale Mulungu mkati mwa ifeyo kutilamula.
osati kunja kwa ifeyo kutiuza zochita. Chifukwa chani? Ndi system imene mwini wake adaona kuti iyi ndi imaweka kapena kuti imagwira ntchito kusiyana ndi kukuuza kuna kuti ukhale wokonda uzipanga zakuti. Chifukwa mmene tidapangidwira ife ngakhala angelo sitinapangidwe kuna kuti azi maloboti ona kuti tangoyikidwa system yonena kuti tikamayenda tizingozindikira akangotiuza kuti paja muli rekodi yakuti ayi. Koma chifuna kuti ndife amene patokha tili ngati tapangidwa omadziganizira patokha, okhala ndi munthu patokha. Koma ngakhale tili choncho kuti ino tizichita zinthu zolondola ndi chifuna kuti pali mzimu wa Mulungu. Chifukwa ngati palibe mzimu wa Mulungu tidzikhala ndi kufuna chifukwa tili nako kuganiza kwa ife tokha kuna kuti tichite zinthu zabwino, tikhale ndi makhalidwe abwino, koma sizingatheke chifukwa kuti mwa ife mukusowa ulamuliro wina wake umene uli mkati mwa ifeyo, ulamuliro umene ukufunikira ukhale mkati mwa ifeyo through spirit ya Mulungu. So tikuna kuti pamatupi auzimu pamatupi auzimu yes. It's fine. Nimafuna ndozale iyo video ya zima kuma it's okay beliza namwe. Okay, yeah. So tufuna ona kuti mzimu wa Mulungu ukulandiridwa kwa ngelo amene ali nawo matupi auzimu komanso kwa ifeyo anthu. So tikuna kuti ingakhale pozaukitsidwa tidzauka ndi matupi auzimu koma still inside mkati mwa ifeyo amini mudzakhala kuti muli mwapangidwa kapena kuti mwaikidwa mzimu wa Mulungu azimene talandira panopa. Mzimu wa Mulungu umene taulandira panopa ndi omweyo umene tikamadzauka ndi matupiso auzimu tidzaukanso ndi mzimu omweyo. Chifukwa chani? Umenewo ndi ufumu wa Mulungu. So ufumu wa Mulungu sungayende opanda mzimu wa Mulungu kukhala mkati mwa ifeyo. Ndi mzimu wa Mulungu tikupeza kuna kuti ndi umoyo wa Mulungu umene ukukhala ndi nature kapena kuti chikhalidwe chachikhalire cha ubwino, chiyero komanso chikondi. Ngakhale mmene ankazika zinthu pachiyambi tikupeza kuna kuti ndi plan imene sidangochitika lero ndi lero. Mmene chilengo chimayambika zinthuzo zidali choncho. Tikamaona kugwa kwa Lucifer pa Ezekieli amene akwimiridwa ngati mfumu ya ku Turo ena amalemba choncho maijena chichewa amafotokoza apuna kuti udali wangwiro mnjira zako kuchokera tsiku limene iweyo udalengedwa kufikira na choipa kapena kuti chosalungama chidapezeka mwa iwe. Ezekiel 28 verse 15. Nde tikupeza kuna kuti apapa Lucifer mmene ankalengedwa adalengedwa wangwiro. Nde kuti inu makamaka ngelo wina aliyense mmene ankalengedwa ndi amakhala ngwiro motani pamene akuti amaliwanso mzimu wa Mulungu, umoyo wa Mulungu. Chifukwa tikuna kuti munthu paika sangakhala wangwiro, ngelo paika sangakhala wangwiro. So pamene ngelo wina aliyense amalengedwa adali wangwiro chifukwa cha mzimu wa Mulungu. So chimodzimodzinso Lucifer anali wangwiro. Lucifer sadalengedwe kuti akhale chisatana kuna kuti azidzazuza wanthu kapena azidzachita zobalalika. Anali wabwinobwino. Plan imeneyo mwa Mulungu munalibe. Ena adanena kuti tifotokoza zinthu ngati zimene zanena kuti tikumubakira Mulungu. Zili ngati kuti ndi munthu wankulu amene mwina akhoza kuti panga trick chani. Ena poyankhula izo nali ngati kuti akupanga be defend na kuti Mulungu amadziwa chimene achita.
koma tikamapita chilungamo chamene ufumu wa Mulungu kuyendera ndiye kuti ngati amadziwa chimene akuchita ndiye kuti lina lonseli likhala bodza, ndiye kuti kubwera kwa Yesu Khristu kukhalanso kopanda ntchito, chifukwa chimene iye anabwerera nchodzatsikimizirabe kuna kuti Atate ndi ndani. Adabwerabe kudzaunikira kuna kuti tidziwe kuti Mulungu ndi ndani. Ndiye chimene chili chosangalatsa kwambiri nchiona kuti situngoona mbali ya Mulungu yokha, tidabe zoti Satana yonso pamaonekera nthawi zimene amakhoza kuyankhula ndi anthu, zimenenso pomayang'ananso ma speech ake kapena kuti mawu ake amene amayankhula naka ndi anthu ka even ndi Khristu amene ndi pamene amazindikira kuna kuti aya chinyengo chili ndi Satana njerekezi. Chifukwa chani? Cha mmene ma speech ake amayendera pa zinthu. So zitilepheretsa bwanji kukhulupiriranso ma speech a Mulungu yeti iso mbali ya ndani tikuiva. So Mulungu pokamba kuna kuti adalenga chilichonse changwiro ndi zoona zokhazokha, palibenso kuti pali trick ina yake imene kapena Mulungu adachita. Ayi, ndi zoona chifukwa tikuna kuti si anamulenge ngati robot pa yekha kuti ngwabwino, koma atalengedwa akumpatsa mzimu wake mwaufulu kuna kuti chifukwa ndi plan ina kuti wina aliyense akhale wabwino kuno, wina aliyense akhale wolungama, aliyense akhale wachikondi, adziona na mwachikondi. So chilengedwere na angelo kunalibe ndewu, sankadziwa kuna kuti choipa ndi chani. Ndiye mulingalire za mwana amene wabadwa ku dziko lino akukhala. So mwana pamakhala ntchito zambirimbiri zoti mumuletse izi ayi. Mukumuza noti usakwere mtengo, ugwa, anthu amagwa, amachoka, amakupweteka, amavulala. Mukumuza munthu amene kugwako kuchokera mtengoko sakudziwa, mukumuza munthu amene kuchoka koso sakukudziwa. Ndifua chake pamakhala usatere, usakwere. Koma tsiku limene adzakwere ndi kugwa mmene momwe adzazindikira kuti kani kugwa kuje, kuchoka kuja ndi kumene kuku. So zinali ngati kuti Lucifer ndi wabwino, sakudziwa choyipa, koma bwino wake kuchoka kuti kuchoka kwa Mulungu, kuchoka mwa Khristu amene ndi chiyambi cha chilengo chonse. Iyi ndi perfect plan ya Mulungu. So tikupeza kuna kuti chidanchitikira nchani kuna kuti popita pa nthawi apezeke kuna kuti wachita chimo. Chifukwa tikamonanso Ezekiel 28 verse 14 kuti Ezekiel 28 verse 14 tipeza kuna kuti unali kerubi wodzozedwa wakuphimba, ndipo ndinakuyika unali pa phiri lopatulika la Mulungu, unayendayenda pakati pa miyala ya moto, unali wangwiro njira okay iyi tinawerenga. So akuna kuti wodzala ndi nzeru, ndakuti china anali kerubi wodzozedwa. So being kukhala kerubi kapena kuti tikozoti ngelo wankulu wakuphimba kumpando wa chifumu, sidali nkhani ya masewerayi. Mwachidule polengedwa adampatsa chilichonse chimene Mulungu chinali mumtima mwake. Plus yapo akuna kuti adachita kumpanga anoint, adamudzoza. So tikamakamba nkhani yakudzoza tipezona kuti munthu aliyense amene akulandira mzimu wa Mulungu amakhala kuti akulandidwa kudzoza, akudzozedwa kapena kuti akuvekedwa kapena kuti akupatsidwa mzimu wa Mulungu, chifukwa ndi umene umatidzoza ifeyo kukhala chimene Mulunguyo akufuna. So monga tikunena kuti monga cholengedwa china chilichonse kwa Lucifer adampatsa chilichonse chimene chidali mumtima mwa Mulungu, odzala ndi ungwiro chifukwa choti pali mzimu wa Mulungu, ubwino, nzeru, zonsezo, komanso kukongola chifukwa chani zaperekedwa mwa mzimu wa Mulungu. Koma chinthu chimodzi chokha chimene
adachiwala nchiona kuti ubwino chiyero zonsezi zikuchokera kuti sadazikhulupirire mokwanira popita pa nthawi chifukwa kuti kwa iye sakudziwa kuna kuti choyipa ndi chani kapena kuti kungoganiza kokha kuna kuti ndikhoza kukhala wabwino opanda mzimu wa Mulungu kokhako ndi kuyipa chifukwa kuti adazitenga kuti zimenezo zilibe vuto chimodzimodzi ino ndi ineyo tikhoza kuzitenga zinthu zopanda vuto koma vuto lilipo ndithu chifukwa chilungamo chilipo chonena kuti inuyo ndi ineyo pongopanda mzimu wa Mulungu ubwino athu onse umene timaoneka kuti tinawoja kupita malingaliro athu akhala onyasa kokha zimene zitsatire kuti ngakhale ma actions athu zochitachita zathu zikhalanso zoyipa zokhazokha chifukwa chani palibepo mzimu wa Mulungu uchi uli ndi makhalidwe aja abwino aja so tipeza kuna kuti ndiye vuto adayipitsa kapena kuti adaononga koma tinene kuti kuipitsa tiwerenge Ezekiel 28:18 pamene akuna kuti mwamphulupulu zako zochuluka ndi malonda ako osalungama waipsa malo ako opatulika timanena nthawi yake tinangoyipanga ngati flash choncho wena kuti ineyo ndi ineyo ndife akachisa Mulungu amene mzimu wa Mulungu ugoneramo so tinapangidwa kukhala ndithu kachisi wa Mulungu kapena kuti tidapangidwa kuna kuti tisakhale mwa ife tokha kapena aife tokha koma tidapangidwa chifukwa cha Mulungu ngelo ngakhale ife anthu tinapangidwa chifukwa cha Mulungu chifukwa cha chifuniro cha Mulungu so chifukwa cha chimenecho ubale wa ifeyo ndi Mulungu ubale wa ngelo ndi Mulungu ona kuti ukhazikike kapena kuti ukhale okulu kwambiri maka pokhala Khristuyo ndi Atate mwa zolengedwa zawozi mutha kuona kuna kuti mmene adalili Mulungu ndi khalidwe labwino kapena kuti ganizo labwino la pa anthu ngakhale la pa ngelo kuna kuti akhale monga mmene ifeyo tilili ku makhalidwe athu komanso maka kukhalidwe la Mulungu tingotero so tiona kuna kuti khalidwe la Mulungu ndi lachikondi so ngati Mulungu amakonda iwo aso akamona ana wina ndi nzake akhalenso ndi chomwecho ndemona kuna kuti athu atchedwe akachisi ndati kamakamba za kachisi tikukamba situkamba za chimangidwe koma tukamba za malo opatulika so kwa ife ila Mulungu akufuna ena akoma mulemekeza nthawi ndi nthawi sidali chifukwa chenicheni chidali chona kuti tikhale ake tikhale mabwezi ake komanso akamationa adzisangalala kuti ali ndi family osati ali ndi antchito koma ali ndi banja lalikulu limene lili nawo mtima umodzi chifukwa Atate wawo mbuye wawo ndi mmodzi amene alinso ndi makhalidwe abwino chomwechonso kwa mpingo kapena kwa banja lake liso likhale ndi makhalidwe omwewa komano chimodzi chimene sadachiwale ndichonena kuti adayika ufulu onena kuti sikuti izozo akuchita chifukwa akukakamiza munthu kuna kuti akhale wa mbanja lakeli koma kuti adziva kuna kuti akukondanso Mulungu chifukwa chona kuti nayenso akufuna akuva ndipo wapeza zifukwa zokwanira kuna kuti adzipitirizabe kukhala m'manja mwa Mulungu so kwa Lucifer chidampepukira ndi pamene adaona kuti bwino umene usu ndikhoza kukhala opanda nawo Mulungu ndati tikupezana kuti chinthu china chimene nchachikulu chimene adampatsa pambali pa nzeru komanso zina zonse zija tikuweza kunena kuti adali okongola so pankhani yakukongola Mulungu amafuna kutanthauza chani kapena kuti Mulungu akamakamba za kukongola amafuna kutanthauzira chani ngati kamona isiti Miyambo 9:10 amene akunena kuti
tiwerenge Miyambo 9 verse yake ya 10 kumasalimoso adafotokoza nkhani yomweyi pamene akuna kuti Miyambo 9 verse 10 chiyambi cha nzeru ndicho kuopa Yehova, kudziwa woyerayo ndikoluntha. Ndakuna kuti chiyambi cha nzeru pa nkhani ya nzeru noti nkhani ya nzeru noti kukongola nzeru, chifukwa Lucifer adadzazidwa ndi nzeru. So chiyambi cha nzeru kapena kuti ngati munthu akuna kuti ndi wa nzeru akhale kuti amaopa Mulungu, chifukwa nzeru imachokera kwa Mulungu. Tisanene kuti akhale kuti amaopa Mulungu, koma ngati na kuti omampanga address Mulungu ngati kuti china chake choopsa, koma chifukwa kuti wayenera, chifukwa yekha ndi woyera, yekha ndi wabwino, yekha ndi chikondi. So chifukwa cha chimene chochona kuti ukuvomereza chifukwa ukudziwa chimene Mulungu ali. So Mulungu pokapongo khala mwewe mwa mzimu wake nzeru, chifukwa tikati kuti Lucifer nzeru imene adali nayo adali ndi Khristu mkati mwake. So chimene anayenera kuzindikira koma ifoti sadazindikire nthawi idadusa zidachitika, ndichoena kuti akukhala ndi nzeruyo chifukwa cha Khristu Yesu. So pakupitiriza pake kuopa Mulungu kapena pakupitiriza kwake kupembedza Mulungu kapena pakupitiriza pake kukhalabe m'banja la Mulungu, odalirabe kukhala ndi mzimu wa Mulungu, ndi chifukwa chake nzeru zimakhala zimaonekerabe mwa iyeyo. So nzeru zidanchokera kapena kuti choyipa chinabwerera chifuna tine kuti nzeru mkati mwake idanchokera ndikuyamba kuganiza zinthu zina zimene tikhoza kunena kuti ndi zinthu zosalungama, zinthu zopusa, chifukwa chona kuti wachotsa Khristu m'malingaliro mwake. So waika maganizo ake a zinthu zimene akuziona ndi maso, kuna kuti pa ineyo ndikhoza kukhala wabwino opanda mzimu wa Mulungu. So nchifukwa amene kuti mupeza pena muna kuti Khristu amakhoza kapena kuti wawa so kuti chitsiru chimati mu mtima mwache kuli maganizo akakuchosa Mulungu iye akukhala iye mwini, akudalira iye mwini, akuona ngati kuti pa yekha opanda Mulungu akhoza kukhala. So zidambwerera Lucifer maganizo amenewa pachifukwa chimodzi. Akuna kuti tikamaona okay ijeni ya masalimoyo sitiwerenga koma ilipo yakuna kuti chiyambi cha nzeru ndikuopa Mulungu, nde tikuona kuti that was mountain. Tipita patsogolo pang'ono pamene akuna kuti Yesaya tikufuna tioneno kugwa kwa Lucifer, mavesi natadumpha chifukwa cha nthawi. Pakugwa kwake tukambaona kuti chimene chidamuyipitsa m'maganizo mwake, ndipo maganizo onena kuti I think imene ndikuonera kuti zeru zimene ndili nazo komanso kuganiza kwabwinobwino wanji nanenso nditakhala nako kuthekera kozilamulira pa ine ndekha. Chifukwa chani zikumbwerera izizi? Chifukwa chona kuti akutha akayeza zeru zimene ali nazo akuona ngati kuti tikuti sakuonapo, wayamba kuichotsapo, wayamba kuchotsapo Mulungu, wayambapo kuzigomera, kuna kuti I think imene ndili ineyo mwa ineyo muli china chake. So mupezona kuti tikupezona kuti chifukwa cha maganizo ona kuti mwa iye akuona zeru, mwa iye akuona beauty, mwa iye akuona zonse zimene Mulungu ampatsa zija. So wamba kumika Mulungu apo ndikuyamba kuganiza za iye mwini kuti I think
ineyo pandekha ndine wabwinobwino si zingakhale zoona zenizeni zoona kuti mfumu wa Mulungu ukhoza kuyendetsedwadi ndi mzimu wake. So ngati sizoona zimene zikutanthauzaso kuti feyo tikhoza kukhala free kapena kuti tikhoza kukhala omasuka osayendera mzimu wa Mulungu koma ndikumakhala abwinobwino, bwanji osangotilola kuna kuti titero malingaliro mwake munamba kubwera chinthu ngati payekha opanda Mulungu yatha kukhala. Ndifake tikuona kuna kuti pa 14 Yesaya 14 verse yake ya 12 akuna kuti kulekera 14 iso, wagwadi kuchokera kumwamba iwe nthanda mwana wa mbandakucha, wagwetsedwa pansi iwe olefula mitundu. Ndipo iwe unati mu mtima mwako, ndidzakwera kumwamba, ndidzakweza mpando wanga wachifumu pamwamba pa nyenyezi za Mulungu, ndidzakhala pamwamba pa phiri la khamu m'malekezero akumpoto, ndidzakwera pamwamba pa mitambo, ndidzafanana ndi wamwambamwamba. So tikumuonano zeru imene kumbwerera Lucifer yosakhalanso zeru ija imene ndi Khristu. Akukoza zeru yeye mwini tsopano kuna kuti wani inenso pandekha nditha kulingalira, so ndalingalira kuna kuti mmene Mulungu amalamulira inenso ndikhoza kukhala ndi boma labwino, chifukwa zili ngati kuti angotika kuna kuti angotiuza kuti kukhala bwino ku ndifukwa muli ndi mzimu wa Mulungu, kukhala mukuchita izi nzeru muli nazo chifukwa cha mzimu wa Mulungu, koma sizoona. Patha kukhalanso njira, chifukwa chinthu chabwino ukhoza kungodziwa kuti chinthu chabwino like mmene ndikuvera. So chifukwa choti nchabwino ndizosavuta kuti ndizitsatira zabwino zokhazokhazo, chifukwa chona kuti ndikutha kupenya ndekha, nanga ndine mwana, ndine wamkulu, ndikutha kupenya kuna kuti nditha kumaona. So maganizo amenewa ndi maganizo ovuta, chifukwa even lero m'malingaliro a anthu alipo chifukwa chosawerenga bwino mawu, adazipezera kuna kuti kungokhala ndi knowledge yona kuti kusaba kwabwino, kuba nkoyipa. I think munthu utokhala wabwino pamene sukubayi. Ndifukwa cha maganizo amene wawa zidamvutabe kuti azimvetsetse kuna kuti ubwino ulipo chifukwa kuti Khristu ali mkatimo, koma kungochoka olokuganiza zabwinozo koma kuti uzichite sizikanika, chifukwa nature yako tsopano kapena kuti chikhalidwe chako chokhazikikano cha nthawi imeneyoyo chimene wadzipangiracho ndi chikhalidwe chosiyanira nato ndi chimene ndi cha Mulungu chinabwera mwa iwe mwa mzimu wake. Koma chifukwa wachichotsa mwa iweyo wanena kuti izozo ndizisiye apo. Nde once ukusiya mzimu wa Mulungu pambali kuti uganizeko za iwe pompo iweyo ukukhalanso mchilengo china chosemphana ndi chimene Mulungu adakuyika. Chifukwa chani? Mwachoka chabwino, mwachoka chikondi, mwachokanso chiyero. Tangoganizani ndiye kuti chimene chitsale mwa iwe ndi chosemphanira nato ndi zinthu zimene zizi pompo ndi pamene kuyipa kwako kukuyamba kubwera kapena kuti kukuyamba kuonekera. Ingakhale kuti sudambe uchita zozunguza koma maganizo mwako mokha machilizo zoti ndagwidwa ndende ndi chinthu china osati chija chidali mkati mwa inechi. So tikupeza kuna kuti uyuyu akuna kuti mwayiyo pongoyika Khristu pambali kuno kuti ine ndivomereze Khristu ndadade ndi amene akulamulira mkati mwa ineyo. Koma bwanji nditakwera mmwamba ndikukweza mpando wanga wachifumu pamwamba pa nyenyezi za Mulungu, komanso kukhala pamwamba pa phiri la khamu m'malekezero akumpoto. Zidamba kumpatsa malingaliro kuti bwanji nditakhala ngati Mulungu. So point imene nangobwera bwanji nditakhala ngati Mulungu. So mwaye mukubwera Daudi kuna kuti kapena kuti kukayikira kuna kuti kusonyeza kuna kuti Mulungu uyu ngati amadzilamulira yeyo, inenso ndikhoza kukhala ngati yeyo. Vuto layambika
chifukwa vuto chimene tiliyambikira nona kuti ndiye kuti mulunguyunso kwa iye akhala wantchito yanji, chifukwa ngati ukudzilamulira wekha mulunguyo safunikiranji kuti akulamulira, ndiye kuti palibe phindu lakulamulidwa ndi mulungu. So chifukwa cha maganizo amenewa kugwa kwa Lucifer kudachitikira pamenepo. Sizidatero chifukwa kuti kapena kuti sadangwire nthawi mweyo ndi kumponyera pasi monga anthu ambiri aganizira kuna kuti atangona zoti waukira pompopompo akuchotsa kugwera pansi. Ayi, ichi chili m'maganizo mwake, ndichifukwa yake tikumva kuna kuti akuti kuchuluka kwa malonda ake kudapangitsa kuti ambiri agwere mchinyengo chake, chifukwa kuti zinthu zija wazipanga mweye mwini. So mulungu okhala wolungama akudziwa mkati mwa Lucifer chimene chikuchitika. Kodi action imene akhoza kutenga ndi chani? Ndikumtenga nkumponya kumoto? Anthu sadabwa, angelo sadabwa kuti chichitika ndi chani, chifukwa the moment tikuti wangu khala ndi maganizo awawa, pomwepo mwa iye mwa mulungu za mulungu zidachokeratu. Mmene alili mulungumo naye sadamba kumaganiza kuti akhale pamenepo, chifukwa ngati munthu akuna kuti ngati iye akuna kuti ndidzakhala ngati mulungu, ndiye kuti mwa iyeyo mwabadwa chinthu chona kuti ndikhoza kukhala ngati mulungu opanda mulungu, chifukwa ngati ukukhala ngati mulungu sungafunenso mulungu pakati pako. Mwachidule mulungu Atate mwini zonse sangafune mulungu pamwamba pake, foti iye ndi mulungu. Kulibenso wina amene angakhale mulungu wake, iye ndi mulungu wachina chilichonse. So uyunso ngati akuna kuti ineyo nzoonadi ndalengedwa ndiye koma ndikhoza kukhala ngati mulungu, zili ngati kuti ndikhoza kukhala ndi ulamuliro wa ine mwini, sakufunikiranso mulungu. Pomwepo mulungu adapeputsidwa ndi kuyikidwa kunja. Chotsatira mwa iyeyo ndiye kuti chizingokhala cholimbana ndi ndondomeko za mulungu. Ndiye kuti zili ngati kuti olatakha kuti panali khanso kuti akuyitanitsa kumwamba pa chochitika china chake, adzipita komabe mowinya monyinyirika modza kuti ineyo izi sindikufuna. Mwachidule wadzichotsa m'banja la mulungu. Chidali chinthu chomvetsa chisoni koma chidachitika. Kufikirana chidakula chinthu chija, chidamba mwa pang'ono chakula chinthu chija, kuna kuti akukalefula ena, akukafotokozera ena fundo yake ija, zero yake ija, kampeni. So tipeza kuna kuti chimodzi chimene mulungu amadziwa ndichona kuti chifukwa yonde adayika ufulu ona kuti angelo atha kudziganizira mwayo okha, anadziwa ndithu kuti chinthu chichi chikhoza kudzachitika, chifuna kuti zolengedwazi ndi zoganiza mwa izo zokha. So pokhala mulungu ndi wankulu anenera kukhala ndi plan, and angelo wina aliyense ingakhale Lucifer isafike pa point yoyipitsitsa mulungu mmene tikumudziwira ali wabwino, adayenera ndithu kuti amfotokozere kapena amulimbikitse kumukhazikitsanso malingaliro ake ona kuti sungakhala opanda ine. Koma zonsezo zidali zopanda phindu kwa Lucifer, chifukwa tikuna kuti nayenso sakudziwa kuti adzigwetsera kutiko. Ingakhale akulangizidwa koma zimenezozo kwa iyeyo besu zipereka sense, chifukwa khumbo lake iyeyo wakhala ndi maganizo akukhala mtsogoleri, kukhala wolamulira. Ndi pamene tikupeza kuna kuti mulungu akumulirira, kumudandaulira, wagwadi. Sikuti ichi chakulengeza chipambano kuna kuti tanchotsayi, koma ndikudandaulira. Tikamaona kuna ku Ezekiel kuja tipeza kuna kuti akuyambira kufotokoza ingakhale mmene adalili pachiyambi. Mwachidule zili ngati kuti mulungu akuitula nkhawa kwa anthu, akumpatsa Ezekiel m'masomphenya kuti azindikire chimene Lucifer adali, sakufuna angochisunga mkati mwake. Ndi chinthu chachikulu chimene ingakhale inu ndi ineyo tiyenera kuti tiuzidwe. Zili ngati kuti bwezi lathu mulungu akufuna atitulire chimene chachitika, kuna kuti Lucifer akhalenso munyengo imeneyo, kuna kuti ifenso pakupwetekeka kwathu tizindikire kuna kuti kodi vuto lili labwera chifukwa chani. So akudandaulira. So kholo likamadandaulira
sizitanthauza kuna kuti ligwiritsa ntchito mphamvu zake zonse kuna kuti mwana amene akumudandaulayo abwerere m'banja lake, chifukwa kumbukirani pali chisankho chosankakamiza. Kodi adakangokakamiza abe kunoti akhale m'banja lake, bweza akuva bwanji pokhala tikuna kuti munthu aliyesa cholengedwa chilichonse chanze chidapangidwa kuna kuti pa chokhanso chidziganiza chidzitha kutsutsa. So zidakakhala ngati akunkakamiza chinthu chimene sakufuna. Kundandaulira zidali zopanda pake, kufikirana wagwera mu vuto lalikulu. Vutolo sangalibwezeretse Mulungu chifukwa chona kuti likudikirabe chisankho cha iyeyo. Kwa ife anthu vutolo akulibwezeretsa chifukwa chona kuti akutibweretsera wina oti atipangire chisankho, chifukwa chotinso tili ngati ma victim amene chinthucho chatigweradi, komano nawo Mulungu akupereka njira chifukwa chona kuti ifeyo samene taliyambitsa vuto lija, koma chifukwa kuti pabwera wina amene pofunanso kuna kuti aonetsere Mulungu kuna kuti awapange free anthu, kapena kuti anthu zolengedwa zake azisiye zidzizilamulira pozokha. So Mulungu akukana fundo imeneyi, akupanga defend, koma akuikabe choice kuna kuti sindikukakamizani, mukhoza kukhala chimene mukufuna, koma nkadakonda mudakasankha moyo. Kuli verse I think in Deuteronomy kuna kuti taonani pali chabwino ndi choyipa, koma nkadakonda mudakasankha pali moyo pali imfa, koma nkadakonda mudakasankha moyo. Meaning kuna kuti akungotizindikiritsa kuna kuti chimene yakufuna ndicho noti ife tikhale m'banja lake, chifukwa moyo ndi iyeyo, chilichonse cha moyo chikukhalapo chifukwa pali iyeyo. Ubwino tanena kale, chikondi komanso chiyero zikhalapo chifukwa cha iyeyo. So akuti nkwabwino mukhale mmene mumu chifukwa kuti mbali nayi kuli imfa. So Lucifer adasankhabe gawo la iyeyo kuna kuti ineyo ndikhale mmene ndilimo. Tikamona pa nkhani yona kuti akuti akhala pa phiri la Mulungu, tiona kuna kuti phiri la Mulungu si kuphiri kwina kwake. Tikamona Hebrew 12 verse 22 kuna kuti pokamba za phiri la Mulungu akufuna unena kuti chani. Tapeza choyamba kuna kuti akufuna kulamulira akhale mfumu. Kodi ino ufumu akewo auchitira kuti popeza iyeyo alibe anthu, ndi chimenenso adaponya kapena kuti chimeneno chidapitirizika nkunkira choyipira nchona kuti amafunanso atenge ulamuliro ndipo anthu ajaso kapena kuti angelo a Mulungu aja. Mwachidule Mulungu ufumu wakeno uthe tsopano. Ndakuna kuti tione kuna kuti akamakamba phiri la Mulungu kapena kuti tine kuti phiri la Mulungu afuna unelo tichana. Hebrew 12:22 akuna kuti komatu mwayandikira ku phiri la Ziyoni ndi mudzi wa Mulungu wa moyo, Yerusalemu wakumwamba, ndi kwa unyinji ochuluka wa angelo, ndi kwa msonkhano wa onse, ndi mpingo wa obadwa woyamba olembedwa mmwamba, ndi kwa Mulungu woweruza wa onse, ndi kwa mizimu ya olungama oyesedwa angwiro. Akamakamba za phiri la Mulungu akukamba za kumene Mulungu akupezekera ndi angelo aje tsopano, kapena kuti akukamba za banja limene Mulungu ali nalo. So tikamakamba za banja ndiye kuti tukamba iyeyo Khristu komanso angelo onse, akuti komano amene ali ndi chani, ali ndi mzimu wa Mulungu, komanso anthu amene akukhulupirira Mulunguyo, kuna kuti ife timukhulupirira no matter what, chifukwa chona kuti akuona zinthu zimene Lucifer akukunena kuti nzabodzazo, akuonewo kuti zimachitikira, chifukwa the moment Lucifer wangosintha akuna kuti ine ndikhale odzilamula pandekha, there pamba kubwerano chinyengo. So ndi zinthu zimene zikuchitika mosiyana ndi mmene alili fwewo chinyengo sachidziwa chifukwa ali m'manja mwa Mulungu. So akamakamba za mpingo wa Mulungu ndi phiri la Mulungu ndi mpingo wa Mulungu wa moyo, Yerusalemu wakumwamba kapena ndi unyinji ochuluka wa angelo. So mpingo wa Mulungu kuyimirira gulu limene lili, koma akuti
pali wina amene ndi center kamene chikatikati amene tikupeza kuti ndi Khristu wobadwa woyamba olembedwa akuti ndi kwa msonkhano wonse ndi mpingo wa obadwa woyamba olembedwa mmwamba ndi kwa Mulungu woweruza wa onse ndi kwa mizimu ya ulungama oyesedwa angwiro. So Khristu akupezekanso pomwepo, meaning nakuti tikumanena kuti iye ndiye chikatikati cha chilengo chonse kapena chiyambidwe cha chilengo chonse. So mpingo wa Mulungu kupanga consist kuti pali Mulungu woweruza, pali Khristu, ndiye pali angelo amene ali mbali ya Mulungu kapena kuti angelo amene ali nawo mzimu wa Mulungu. So pankhani imene Lucifer ankafuna ayichite, ankafuna kukhala limene la Mulungulo likhale pasi pake, akhale ngati Mulungu osati chifukwa cha mphamvu koma chifukwa cha ulamuliro, akhale ndi ulamuliro wakenso. So tikupezana kuti chifukwa cha chimenecho mwa iyeyo mudamba kudzaza mbiri zosalungama, maganizo ambiri chifukwa tikuona malingaliro apa tsopano wayipitsa kachisi wake kapena kuti akati wayipsya malo ake opatulika. So meaning nakuti malo opatulika akukhala opatulika ifoti pali mzimu wa Mulungu. So wayipitsa tsopano, meaning wanchotsa Mulungu mmalo aja muchihema. So mchihema Mulungu ngati wachokamo chikhala cha ntchito yanji. Ndi chifukwa yake Paulo akuna kuti wononga kachisi adzonongedwanso. Chifukwa kachisi wainuyo ndineyo ngati Mulungu sakhalamo amene aonongedwe ndithu, chifukwa akhalanso aphindulanji tadzidula tokha kumoyo. Chomwechonso Lucifer koma adampatsa nthawi yakuti aonetsere ufumu wakewo, koma nawo tikukamba za ufumu wa Mulungu, sitikupita kaye kufumu wa Satana. So ufumu wa Mulungu tikupeza kuna kuti ndi Yerusalemu wakumwamba amene wadzala ndi gulu la angelo, ndiye tikupeza Khristu pamwamba pake tikupeza Mulungu. Ndi chifukwa chake ukutchedwa mpingo pa phiri limakhala ndi pamwamba kenako limayamba kusefukira mmusimu. So it's like kuna kuti patopo pali Mulungu, ena amayika mu mfumu ya piramidi ija ndi Lucifer amene yesu kwitsa ntchito zimasymbols ngati zimenezo pofuna kuyimirira ngati kuti iyeyo ndi amene akufuna pa ganizo lomwe kuti ndidzakhala pamwamba. Chifukwa kuti timaona I think zimapiramidi zija komano ndi simbo ya mwini wake, kuna kuti pamene akukamba za phiri akukamba za oda imene ilipo, pali Mulungu, pali Khristu, then pali angelo, ingakhale ifeyo amene tiyesedwa olungama mwa chikhulupiriro cha Yesu Khristu. So tikupanga mpingo wa Mulungu. So Satana ankafuna akhale pamwambapo achotsepo kapena kuti iye akhale ngati mmene alamulira Mulungu nenso adzilamulira, koma ndi ulamuliro onena kuti inuyo ndine tidziwe chabwino ndi choyipa, ndiye tidzitsata chabwinocho, choyipacho tidzichisiya. Ifwa Lucifer tikamati choyipa chinambwerera, sinkhanena kuti iyeyo amafuna kuti adzangotchedwa kuti basa adzango akadana ndi Mulungu aotchedwe kenako apititsa mbiri kuchonongeko. Nzeru yake sidali imeneyoyo, tikuna kuti nzeru yake idalina kuti adzalamulira anthuwa ndi maganizo ena kuti kungodziwa chabwino ndi choyipa azitsata chabwino chokhachokhacho, afu ichi ndi zosatheka tatero. So tikamapitiriza pa Masalimo tawerenga Yesaya 14:12 verse Yesaya 14 verse 12 komanso 14. So tiwerenge Masalimo 68 komanso 68 verse 7. So apa tikupita tikuyamba tikuunikira za phiri la Mulungu. So talipeza kuti akamakamba za kuphiri la Mulungu akamba za kumalo kumene kupezeka mpingo wa Mulungu, nanga kamakambaso za chifukwa taona kuti ndidzakhala pamwamba pa nyenyezi, ndidzakhala pamwamba kuti ndidzakhala pamwamba pa nyenyezi za Mulungu, ndidzakwera kummawa kumwamba amini, kukhala pamwamba pa nyenyezi za Mulungu komanso kukhala ngati Mulungu pa khamu la Mulungu mwachidule.
tikamapita ukuku tufuna tione kuna kuti akamakambaso za tikhoza kuti magaleta tiwerenge akukamba za magaleta pa masalimo tikufuna tionebe khamu la Mulungu tipeza kuti pa nkhani ya magaleta akufuna kufotokozera kapena kuti chili ngati choyimirira gulu la angelo a Mulungu, khamu la Mulungu. Masalimo 68 verse 7 pamene akuna kuti Masalimo 68 verse ya 7 akuti Masalimo 68 not 67 68 verse 7 verse 7 akuti pakutuluka paja inu Mulungu ndi kutsogolera anthu anu pakuyenda paja inu chipululu. Ayi, Masalimo 68 verse 7. Okay, amene ali ndi jeni ali ndi Bible pafupi atatiwerenga afika padasokonekera ngati si vesi langa ali ndalibalalitsa. Okay, koma Bible mafuna vesi yanje. Okay, analemba okay, vesilo kuna kuti the chariots of God are 20,000, even thousands of angels. The Lord is among them, as in Sinai, in the holy place. Okay. Bible so kujijewa kujijewa sana masulule bwino ndi Psalm 68 verse 17. Adai kujijewa sana mbelege bwino. Bozi menana okay. Mutango erenga jia ngumai masulira. Mutango chizungu ngui masula jia. Otherwise Psalm 68 verse 17 jijewa. Okay. Sana masulira. Mutango erenga verse 17 anani nakuti Okay. So nduwerenga jijewajo. Pa 17 anani nakuti magaleta a Mulungu ndiwo 20,000, inde 20,000 zowirikiza Ambuye ali pakati pawo monga msinai malo opatulika. Sana masulire bwino chifukwa mawena amene akwaponya kuti even thousands of angels. So apa kuti magaleta a Mulungu ndo 20,000 nje ayi osati 20,000 zowirikiza koma ngakhale khamu kapena kuti 20,000 za angelo osati zowirikiza. So inali 17 osati 7. Okay, nde tikuna kuti ilili ndi khamu limene Lucifer amafuna akhale nalo akhale pamwamba pa khamu limene lili. So tikamaka nde kuti ma chariots kapena kuti magaleta a Mulungu sinjinga okay, njinga kapena kuti akamakamba za njinga zija ka Eliya timava kuna kuti adakwera njinga, adakwera galeta la moto, njinga za moto ifwa tikozere ifwa galeta is like njinga. Of course ilizo sizopalasa koma no ukamba za kuna kuti akamakamba za magaleta sikuti kuti angelo kapena kuti Mulungu adatumiza njinga kapena makuti ndi khamu la angelowa komano chifukwa chana akuyimirira akuapatsa ngati kuti njinga za Mulungu. Tipezaona kuti zili ngati kuti ndamithenga amene akutumikira chipulumutso cha inu ndi ine wanthu. So nthawi zonse zimene akuonekera kwambiri Mulungu akwayika ngati wotumidwa. Tikamaona Hebrew 1 I think ngati situ ananena kuti kwa angelo ati chani anena kuti ndi mizimu yotumikira iwo amene akulowa
akulu mahairs of kingdom, akulu mufumu wa mulungu kapena opulumutsidwa. So ngelo pa nthawi ifeyo notsopano ifwa akutumikira mulungu kapena kuti ndi mizimu yotumikira mulungu. It's like tikhoza kuti njinga, koma pamene tili kuti njinga kapena kuti zotumikira mulungu tizive ndi maganizo abwino, sikuti iwo adangolengedwa kuti zikhale zongotumikira, no. Koma pa nthawi iyi chifuna kuti ndi plan ya inuno ndi ine tipulumutsidwe kwa angelo amene wakulibenso mwachidule ndi abwinobwino kale amene sanagwewa. So palibenso chifukwa kuti awa akhale ndi nthanga ngati kuwapulumutsa ngati mmene tachitira ife, chifukwa munthu amapulumutsa pavuto, so iwo sali mu mvuto ngati mmene tili nalo ife. So pamene akugwira ngati ma vehicles a mulungu, it's like kuti ndi wotumidwa ndi mulungu pa ntchito ya kutumikira chipulumutso cha ndani, cha inu ndi ine, osangoti chipulumutso chokha komanso kuonetsera dzina la mulungu. Chifukwa tikamba za chipulumutso chidachitika pamene Khristu adatifera, koma pa nkhani ya kuonetsera mpingo wa mulungu still tikutsalabe inu ndi ine as mpingo. So tikamati mpingo, I think tikudziwa sitikamba za church china yakuti ngati limene lili okay, sitikutchula mayina anthu, sitikupangamo kuma church, koma sitikukamba za dzina launa kuti tale pali chikwangwani so mpingo wa mulungu likumeneko, no. Mpingo wa mulungu ndi wa iwo amene ali ndi mzimu wa mulungu. I think ambiri so tikudziwa zinthu ngati zimenezo, so sitingapiteko kwambiri pa nkhani imeneyo, koma tikuna kuti angelo akutumikira as chariots ngati magaleta kapena kuti otumidwa kuna kuti adzikatifikire ife wanthu. Tikamona mu Old Covenant angelo agwira ntchito yakulu kwambiri, even mu New Covenant, chifukwa aina Petro amakhala amatumiziridwa angelo kama masula adamuwuzanso kuna kuti ndatumidwa kuza kumasula nthawi imene atagwidwa mu ndende ndi ufumu wa Herodi ngati ndisakulakwisa. So tikupeza kuna kuti khamu limene lili ndi khamu limene likunena kuti akamati afuna akhale pamwamba Satana, pamwamba pa khamu la mulungu nyenyezi kapena titero, akukamba za autumikira mulungu waso adzimtumikira nyeyo. Ndekuti kupembedza konse anayenera amafuna adzikulandiranso nyeyo. So tikuona kuti izozo amafuna akhale olamulira koma m'malo olakwika, komanso mulungu akumpatsa nthawi kuna kuti afotokozere amene iye akhoza kukwanitsa kuwafotokozera. Ovala aja azikhala ndi chisankho, komano mbali yake akufunanso ayipange clear kapena kuti ionetsedwe, ifwa sikuti akungodikira kuna kuti adzingodikira kuti malizatso ochokera kwa Satana za zimene achite, komanso mbali ya mulungu yenera kuti ilungamitsidwe kapena kuti atsikimizire kuna kutidi mbali ya iyeyo anthuda amakhala abwino ifoti ali ndi mzimu wake. Nthawi imeneyo Lucifer sadachite chilichonse chachipongwe kumwamba kapena kuti kuyambitsa ndewu kapena mwakuti chimene adangochititsa ndi makangano kapena kuti kungosokoneza maganizo a wanthu. So adapanga anthu aja zamba kuganiza ngati iyeyo angelo aja. So zidapeza kuti guludi lina lidamba kutsatira funda keija ndi kuivomereza kuna kuti ifedi tikhale tikhoza kuti aufulu. Akamata aufulu ndiye kuti osalamulidwanso ndi mzimu wa mulungu uja. So system idamba kugwira ntchito mwa angelo ochuluka amene adamutsata Satana. So powauza sikudanka zili ngati kuti akungowauza za maganizo amene ali naona kuti inonso ndine tikhoza kukhala ngati mulungu wakudziwa zabwino ndi zoyipa azimene adamuzira Hava mu Edeni. Kuna kuti tikapatoka titokha ngati mulungu amatani, mulungu amadzilamulira yekha, safunanso wina kumulamulira. Koma issue ingokhala kuti iweyo zingodziwa chabwino ndi chotani ndi choyipa. So iweyo monga munthu azeru sungachite choyipa, azingochita zabwino zokhazokhazo. So inali ti maganizo tongo komedwetsa chabe koma tidalira chibwana, chifukwa kuti sizidali zoona kuti munthu akhoza kungodziwa chabwino ndi choyipa ndi kukhala bwino. So tikupitiriza kuti
tapeza kuna kuti akufuna kukhala pa khamu la Mulungu, akufuna kukhala pa nyenyezi za Mulungu, zimene ndi angelo, magaleta a Mulungu, kuna kuti nayenso apezere ulamuliro pamwamba pa iwo, ngakhale kukakhala pa topu, pa piki, pamwamba penipeni ngati mmene Mulungu alili, osati mu mphamvu koma mu ulamuliro. Government ya Mulungu tikuna kuti ulamuliro wa Mulungu kubwera chifukwa cha mzimu wake, pamene government ya Lucifer ikukhazikika pa chidziwitso, nzeru, kungodziwa chabwino ndi kumatsata chabwinocho, choyipa ndi kuchisiya. Nde ijeni point yopanga justify yo kwimitsabe lingaliro lilona kuti magaleta a Mulungu ali ngati akuyimidwa ngati angelo. Tikamonanso Masalimo momweyo 104 komanso 3 verse yaka 3 ndi pamene tikupitiriza kuona pankhani tiwerenga mwachangu chifukwa situkhazikabe penepa kuti tikamalize phunziro lathu, koma iyi ndi point yongofuna be kuchitira umboni kuti zinthu mwina ndi zachilendo kwa ena, koma kwa amene akuzindikira sokeni zabwinobwino, komabe chifukwa cha ena akamvera koma fundoyo ikhozo kakayo yosakhala ya solid chifukwa chopanda be umboni wina ukwanira. So tiwerenga Masalimo 104 verse 3 pamene akuna kuti amene alumikiza mitanda ya mzipinda zake, madzi naika makongo akhale agaleta ake, naenda pa mapiko a mphepo. Lesi tiwerengere mchingerezi pepani, then tifotokozere bwinobwino. Akuna kuti who left the KJV, I think, and KJV, King James Version, pamene akuti who left the beams of his chambers in the waters, who makes the clouds his chariot. Point inalimene amene apanga mitambo. I don't know kuti makongo awa ndi mitamboyo kaya mwina kwa amene adziwa kwambiri jewa, komano akuti amene ayika mitambo ngati magaleta akuti amene ayenda pa mapiko a mphepo. Koma point ndina kuti akuti magaleta ake ali ngati kuti mitambo mwachidule. Kwa Mulunguso mitambo ija mukamona, I think mwina akutengera kaya chifukwa izizi ndi zifanifani za zinthu zeni. Kuna kuti tapeza kuti ma chariots agaleta ndi likuyimira khamu la angelo. Tikamaona Eliya adanka kumwamba kuna kuti ndi pa magaleta a moto tipeza kuna kuti umayimirira zinthu zambirimbiri, like kupezeka kwa mzimu wa Mulungu kapena ulemerero wa Mulungu. Fwa tikamaona kuchivumbulutso Danielo apamene kuma rights amene amachoka kumpando wa chifumu wa Mulungu, tizoti amaoneka ngati malawi a moto pena ngati lightning mphezi. So meaning una kuti pamene akukambaso za moto ndi mbali ina ya ulemerero wa Mulungu. So ndikuna kuti magaleta a moto ulemerero wa Mulungu pamene papezeka khamu la angelo pakati ulemerero wa Mulungu lipatipo pomwepo. So akupitizona kuti ngakhale mitambo ili ngati kapena kuti akuyika ngati agaleta ake kapena kuti angelo ake. So tikamaonanso pamene Khristu amapita kumwamba timvanso fundo yophiphititsa mwina kuti adalandiridwa ndi mitambo ilandira munthu bwanji. Maganizo ambiri mwina adakha ndi maganizo mwina adangobisika mitambo. So what if kumakhaja blue kuna kuti adangopita kudalibe mitambo bwezi tikuti bwanji. Dakangoto achoka out of visibility kuoneka, komano actual kapena kuti chilungamo chake sikuti amafuna kamba za mitambo yoyi, koma afuna kukamba za angelo kapena khamu la angelo limene likumulandira Khristu Yesu. Chifukwa
tikamona kuchivumbulutso kuja tikapeza kuna kuti pamene amamuonetsera Yohane akuonetsa khamu limene linali ndi khanso kapena kuti uphungu kapena tikhozona kuti chochitika after Khristu wachoka ku dziko lapansi akalandiridwa chifukwa Khristu Yesu mwini adanena kuna kuti ndipita ndikalandiridwe. Komanso adapemphera kuna kuti Atate lemekezani mwana monga kale ndidalili mundilemekeze ine. Mwachidule kuna kuti after kufa ndi kuuka so akupitira kutengedwa mwamba then akukadzozedwa mzimu wa Mulungu kunena kuti akhozenso kupereka kwa ife tonse. So it's like ndichochitika kumwamba chimene chidakhalapo kuna kuti akumutsutsa Yesu Khristu ndifo tiona kuti chipitiro ni Yesu Khristu padapita masiku angapo kuna kuti anthu aja pa Pentecost alandire mzimu woyera. So tikuna kuti khamu ilili after Khristu wachoka kumwamba almost for zaka 30 chakuti anayenera amulandire ndithu akubweranso akamaliza ntchito yake. Chinali mwachidule tikhoza kuti ndi chikondwerero mwina kwa anthu sadakaona nthawi imene chifukwa choti zimachitika zinthu zimene zimachitikira kumwamba, zinthu zimene ifeyo sitingaone ndi maso athu. Pa chifukwa chonena kuti it's like ifeyo ndi amene tikudutsa m'mayeso, so sitingamaonere mayeso. Mayeso alivona kuti ufumu wa Mulungu ndi wa Satana, pamene Satana adakhazikitsa ufumu wake pa malingirano kuti kudziwa chabwino ndi choyipa anthu azitsatira chabwino chokhachokha akuonetsera. Komanso Mulungu pa ufumu na kuti mzimu wake ndomene umalamulira then akuonetseranso naye. Tipeza kuna kuti padayenera mbali ya Khristu imulandire ndithu ndakuna kuti kumulandira ngati mitambo nda angelo akumulandira. So apa pakuna kuti angelo ayikidwa ngati magaleta yeah. Ndeno I don't know ngati zikuveka bwinobwino ngati sizinabalitse pena pake nisangopitiriza kugawo lotsiriza ifo sitimaliza tingoyamba fwa nkhani yofumu wa Mulungu nje ikulu kwambiri kuti tikambirane yonse. So sindikudziwa ngati pena pake sipakuveka bwinobwino kapena pena pake pabalalitsa kupangira ona kuti tikhale limodzi. Okay. Yeah, nde ndikupitirizana kuti pointi zokhazikika zimene zikukambidwa mu ufumu wa Mulungu kuzikamba mwa changu before kumaliza ndizoona kuti choyamba tikuona kuna kuti Mulungu ali nawo makhalidwe amene amapanga ufumu wake. Chachiwiri tikuona kuti makhalidwe amene amadza mu ufumu wake chifukwa cha mzimu wake. Then tapeza kuna kuti chikatikati cha chilengo kapena kuti amene akukhala ndi kuthekera kopereka mzimu ndi Khristu chifukwa chena kuti zonse zikuyambira panyeyo. Then tikupeza kuna kuti so ngati zinthu zidali choncho wa Lucifer tikupeza sono kuna kuti chimene chinabwera m'maganizo ake dali kutsutsana ndi fundo zimene zizoona kuti Khristu ndi amene ayenera makamaka Khristu popereka mzimu wake ndi zimene zopangitsa kuti anthu akhala bwino komanso makamaka angelo akhala bwino woyera komanso chikondi chomwechonso kufikira na munthu atalengedwa kuti nawonso akhale ndi makhalidwe amene wawa. So tapeza kuti akutsutsa fundo imenepo kukhazikitsa ufumu wina. So pofuna kukhazikitsa ufumu wake m'malingiro lake tikupeza kuna kuti akufuna kukhala pa khamu la Mulungu. So khamu la Mulungu loyambirira limene tikuliona ndi angelo ndifuna tikupanga focus kwambiri kulimbana ndi kuzindikira za kutanthauza kwa zophiphiritsa zina zimene ngati zikuoneka m'magaleta komanso mu mitambo kuyimirira kuti ndi khamu la angelo kapena kuti nyenyezi za Mulungu kapena kuti ana a Mulungu amene Lucifer amakhumba kuti alamulirenso ngakhale iwo kufikirana ifenso wanthu amene adakhumba kuti akhale pamwamba pa wanthu kufikira kuti zidachitika komanso kufikirana mathelo amene Khristu amabwera kuna kuti ampange replace wabwera watifera waukitsidwa. Sidakambe kwambiri za ifa ya Khristu ifa zinazo ndi zinthu zoti zikudziwika bwinobwino. So
muphunziro wofuma Mulungu tizingopitirizano from pamene popo kupita mmwamba ndi ntchito imene akugwira kufikira na lero lino. So tapeza kuna kuti Khristu adalandiridwanso ndi makamu amene wangelo limene ndi khamu limene Lucifer uja amafuna adzilamulira. So point imene tikupita ndiona kuti titapeza izizi, so I think knowledge ina yake ya ufumu wa Mulungu ayamba kubwera pang'ono, ndeti kunena kuti verse imene inakamba za kulandidwa mitambo ndi machitidwe 1 verse 9 asiti kuiwerenga. So tikubwera pa nkhani ina kuti ndidzakweza mpando wanga pamwamba pa nyenyezi za Mulungu. Na nyenyezi za Mulungu tanena kale kuti akuyimiranso angelo omwewa, komanso atumiki okhulupirika Mulungu amene atumikira pansi pa kapena pa boma la iyeyo lawo Mulungu. So tapeza kuti somphenya kapena kuti zokhumba za Satana zidali kuna kuti mpando wa Mulungu uja aupange repress pakhale mphamvu kapena ulamuliro wa nyeyo pamwamba pa angelo tazipezanso. So pamene akuna kuti ndidzakweza mpando wanga pamwamba pa mitambo, tapezanso kuti mitambonso ndi angelo omwe mwachidule. Tikamakamba za angelo mwina tikhalebe ndi maganizo na kuti sakungokamba kagulu kena kamene kakungopezeka sita ina yake basi, angelo ngambirimbiri, chifukwa Ahebreyu amanena kuti ndi chikhulupiriro kuti adalenganso akuti ndi maiko amwamba osiyanasiyana. That means pamene akamba za masters kapena kuti nyenyezi za Mulungu tisangokhala ndi maganizo otsekeredwa mkabokosi ona kuti kumwamba ndi malo ena ake amene kungochoka kuno dziko lapansi kena kuti afika kumwamba, kuchoka kumwamba pali zilengedwe zambirimbiri Ahebreyu kuna kuti ndi chikhulupiriro chizo kuti ndi maiko amwamba omwe. So pamene akamba za maiko ngambirimbiri, Mulungu sangapange dziko lapansi lokha lino ndi kumwamba kumene timaganizira anthu kuti mungadanira kuti kuti ndi dziko limodzi kapena kati khozotero, koma pofuna kuiveketsa bwino I don't know kuti ndikhoza kufotokoza kuti chani, koma tingoona kuti Mulungu ali ndi maiko ambirimbiri amene akuyimikira kuti maiko amwamba omwe. So pamene tikamba zona kuti amafuna akhale pamwamba posewa, akuyika tione kuti akuyika mitambo, akuyika nyenyezi, koma onsewo tikamakamba tikapeza kuti ndi angelo. So pamene tikamba zoti angelo ndifwa I don't know kaya cha matupi awo, koma sitikamba za gulu lopezeka malo amodzi okha mongatanenera, koma ndi maiko ambirimbiri amene mu maikomo mumakhalano tikhoza kuti ma leaders, tikhoza kutero ngati kunoku ku earth leader adali Adamu ndithu, chifukwa ndi amene adapatsidwa dziko lapasi kuti alilamulire. So adachita kupangidwa repress chifukwa chokhala pasi pa Satana, pomvera chinyengo cha Satana. So ndiye kuti Lucifer amafuna akhalenso pamwamba pa mahedi ama planet wonse amene Mulungu ali nawo, ndi fundo yake iyo nakuti munthu kaya ndi ngelo adzingokhala ndi knowledge yakudziwa chabwino ndi choyipa. So I think tiwerenge verse yathu yomaliza ndi ambirimbiri apa, komano kwa pati imeneyi tiwerenge yotsiriza pamene Satana tsopano akuonekera chinyengo chake pa Genesis 3 verse yaka 4 komanso 5, chinyengo cha Satana kuonekera bwinobwino. Ndinanena point ina yona kuti fundo ya Mulunguso ikupangidwa justify kapena ndikhoza kuti ikulungamitsidwa ikulungamitsidwa ndi ma speech kapena kuti zimeneso Satana amakamba. Ndeti kupeza kuti akuti simudzafa ndithu, pakuti Mulungu adziwa kuti tsiku limene mudzadya chipatso cha mtengo maso anu adzatsekuka ndipo mudzakhala ngati milungu akudziwa chabwino ndi choyipa. So tikumalizira pa chinyengo chimenechi Satana chimene akululika kuna kuti
akumuuza munthu zimene di Mulungu ayankhula kuno kuti mtengo musadzaje mudzadziwa chabwino ndi choyipa mudzakhala ngati Mulungu sadankhula kuti mudzakhala ngati milongoyi. Mulungu adangoza kuti mudzafa komanso mtengo ngokudziwitsa chabwino ndi choyipa. So uyu akupita kukawonjezera kuna kuti hayi ndingano kuti mudzakhala ngati iyeyo. Pamene ati mudzakhala ngati iyeyo, Mulungu amadziwa chabwino ndi choyipa ndi zoona, koma choyipa sichingamulamulire. Pamene inu ndine kungokhala ndi knowledge chabe opanda mzimu wa Mulunguyo, tidziwadi kuti ichi nchabwino ichi nchoyipa. Zabwino zimadziwika, timazidziwa ife anthu, zoyipaso timazidziwa. Koma chifukwa kuti tilibe mu chibadwidwe chathu makhalidwe aifeni achikondi chero komanso bwino, mwa ife tokha mulibe zimenezozo. Titadziwa zabwino zija tichita chabwino lero mawa nchoyipa, linalo choyipa. Kapena lero lomwe mawa zena tichita zabwino pamene pake tikuita zoyipa. Kaya titesetsa kudzisunga kwa wiki koma wiki inayo ikhala yoyipa, kwa mwezi koma mwezi winayo tichita zoyipa zosokonekera, chifukwa chona kuti ifeyo mwa ife tokha sitingakhale ndi zimenezi. So tapeza kuna kuti iyeyu Lucifer adamuza Adamu ndi amakamaka Hava kuna kuti inuyo mudzakhala ngati ndani, ngati Mulungu, of which Hava adaveradi. Munthu adagwira mchinyengo pamenepo. So mu ulendo wina tidzapitiza pamenepo kuna kuti no nanga dziko lino zikuti bwanji, nanga pa nkhani yofuma Mulungu uno kuti after apa munthu achimwa komanso angelo achimwa, tikamati kuchimwa avula mzimu wa Mulungu atuluka mbanja la Mulungu tsopano. So chikuchitika ndi chani? So next idzakhala kwambira pamenepo mapita achitsogolo, koma for now timire pamene papa. So sindikudziwa ngati pakhoza kukhala mafunso ndemanga. I think topemphera kai ndekuti tipanga mapeto. Okay, chabwino nde apa titseke ndi pemphero. Oyera ndolemekezeka ndinu Atate Mulungu amene muli kumwamba, zikomo chifukwa cha nthawi imene munatipatsa, nthawi imene timagawana mawu anu, kuti ngowunikirako ndi kuzindikirako za ufumu wanu. Popeza mutizindikiritsa ndithu kuti pokhala ife ana anu tikhale nakonso kuzindikira kuna kuti tikakhonze kuyima ingakhale mu nthawi imene Satana njerekezi atumiki ake osiyanasiyana kubwera ndi mawu osemphana ndi zimene zili zenizeni, kuti no tisakagweso mchisokero china chilichonse. Kotero mfumu mulole kuti mawu amene wawa akhazikike mkati mwa ife maka pakuwalingalira nthawi ndi nthawi, ndi kuti akathandizirenso kwa ena amene sadakhonzeko kuzindikira zinthu zonga izi, kuti akazindikire ufumu wanu. Khalani nafeni ndi kutitsogolera pamene tikhala tikupitiriza mapulogalamu osiyanasiyana mu tsiku la lero, popeza ndi tsiku limene timakhala nthawi yayitali tikuva komanso kuphunzira za inu. Pitirizani kuyankhula mitima yathu mwa mzimu wanu, kuti mwa Yesu Khristu mpulumutsi tapempha. Amen. Amen. Tozo ambiri nali ndi comment imodzi tikuzati Mulungu aini mpanda kwa chifumu. Tikawerenga pa Chivumbulutso 4:5 makamba tuno mpanda kwa chifumu kuli imati chanishi nyali zisanu ndi ziwiri, nyali zikuimira mizimu isanu ndi iwiri. So Mulungu amalamulira pepali mzimu wake. So ngati ine ndamulandira Yesu Khristu ndi mzimu wa Mulungu, right, ufumu wa Mulungu mkati mwa ine, right, chimodzimodzi kumwamba zinayi choncho. So Lucifer ponena tuno ndizilenga mpando wanga kuyika pamwamba pa mpando wa Mulungu, amatanthauza tuno ufumu umene akukhazikitsa iyeyo ndi wapamwamba pa ufumu umene Mulungu akutani okhazika. Manjika ina inali kampeni yonesa tuno iye zimene akupanga zikhala zopambana, chifukwa apaso zidaleranso Mulungu zidalera nzeru imene itakhale yokwanira, chimodzimodzi imene anamuzira Hava kuti ukadya chipasochi uzakhala ngati Mulungu. Mwanjiranji mukuziwa zabwino ndi chani zoyipa. And
tikaonanso mfundo yosiriza amene madusa ninkhani nano tikamaona nyenyezi za Mulungu, nyenyezi zimawala chimene chimapangitsa tuno angelo awale ndi chani, aliozozedwa ndi chani, ndi mzimu wa Mulungu, right? Imandisangalatsa kwambiri tikayamba kuwunikira nkhani ya Abraham. Anamuwuza Abraham, zidzukulu zako zidzakhala ngati mchenga pa nyanja, tayang'ana kumwambako ungawerenge nyenyezi. Anati ayi, ya iweyo zidzukulu zako zidzakhala ngati yani nyenyezi zakumwamba. Tikawerenga ku Deuteronomy amatuzadi kuti no zidzukulu za Abraham minana ya Isaka zinayesa kuchuluka. Koma tikamazapita ku Daniel ndi amene amati masuliro kuti nyenyezi ndi chani, akuti amene akutembenuza ambiri azawala ngati chani, thambo la kumwamba, inde ngati nyenyezi ku nthawi za nthawi. Mwanjirena amene akutembenuza ambiri kuti akasati chiyero akuwala ngati thambo la kumwamba, inde akuwala ngati nyenyezi ku nthawi za nthawi. So anthu amene ali ndi chiyero ndi amene amawala ngati nyenyezi, kutuza fino pamene amati azakweza panda kachifumu pamwamba pa nyenyezi za Mulungu. Amathandiza nino chiyero chimene chikubwera ndi ufumu wake chizikhala chopambana chakuya kuposa chimene angelo ali nacho amene analenga pa nthawi ngati nyenyezi. Anatinso ndizakweza panda kachifumu atazakwera pamwamba pa mitambo ya Mulungu, clouds of heaven. Angelo taona kale mavesi I think unawerenga Psalm 68 ya komanso Psalm 104 tiona no angelo akufanizana ndi mitambo. Chifukwa chani? Pamene samakwera kumwamba ati mitambo inamulandira, right? Why akuti angelo akufanana ndi mitambo? Mitambo imadzala ndi chani? Ndi madzi, okay? Mukakafika ku Yuda amazakamba tino ali ngati mitambo ipanda madzi. So mitambo makhala ndi madzi amira ya mzimu wa Mulungu. So amathandiza tino ngakhale angelo ali ndi chiyero ali ngati nyenyezi, komanso ngakhale angelo ali ngati mitambo ali ndi mzimu wa Mulungu mkati mwawo, iyeyo zimene akupanga zikhala zopamwamba kuposa zimene zilipozo. So inayi ndithu challenge yayikulu imene ndithu Lucifer amafunika apaside nthawi kuti apange proof kapena aonetsere zosalera yani za uzimu wake. So iyo inali comment yanga, ndikuipa tino mupitiriza ndithu masabata akubwera. Malingothokoza chifukwa cha